Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızda devam ettiğimiz 44. bitte. Aytkaynik o'tgan darsda agar kishi duo qilsa, nindidir kerakmagan ortiq so'zlar istarga tegish tugul. Aytaylik, men hinan jannat so'rayim, jannatning havzlarin, tavzlarin, tag'la maturlig'in degan himaroq aytgan bitinde buyuk sahaba agar hinga jannat berilsa, uning isindagi bo'ta matur, kerakli o'zingga nimalarni tavırhın, evet. Şulay uq, agar uttan, jahannamdan qutulsang, bo'ta qo'rqinchlardan da qutulurhın. Şuға tege i'tida qilma, ya'ni sektardan aşma duo qilganda. Mana şulay. Biz hadislarni kardeşler sahabalarning anlayışı bilan anglarga teyishmiz. Mana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan duolar sektarni aşmag'iz, bozmag'iz. Nisik mana anglarga? Mana sahabalarning biri anglatgan uluna, evet. Artaban. ولهذا كان من أكثر ما كان يدعو عليه الصلاة والسلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Bu meşhur dua көбүгүз яттан билелер. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu еш aytkan tey. Rabbana, ey Allah, Rabbimiz, atina bir bizge fi dunya hasana, dunyala izgilik, yaxşı nimalar, va fil ahirati hasana, ham ahiratda yaxşı nimalar, va qina azaban nar, ham bizni nar, ya'ni jahannam g'azobidan qutqar degan. O'ylab qaraq, mana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o'sha so'zlari, evet, kishiga kerakli bütün nimani o'z esine algan. Biz o'sha dunyoda yashaymiz, o'sha dunyodan so'ng bo'lsak ahirat. Bizning bir maqsad bor, jannatga kiruv. Ikkinchi maqsad ol shul endi ol jahannamdan qutuluv. Chunki jahannamdan qutulgan kishi albatta jannatga kirasak. Mana o'sha bütün dunyo, ahiratda ikki yo'l, jannat ham jahannam turasida o'sha duolar to'lig'incha aytilgan. Bizga yaxshi nima bir bu dunyolar, tigi dunyolar ham jahannamdan qutqar degan so'zlar. Summa qala tabaraka va taala: "Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a." Yerda bozuqlik taratmag'iz, uni tüzüklendirilgandan so'ng ham uni saqirig'iz, ya'ni duo qilg'iz, saqirig'iz, khawfan va tama'an, qo'rqib ham umid etib. Evet, nimani qo'rqamiz, nimani umiddamiz biz sizga anglatdik. Va la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ya'ni ba'da islahiha bil iman. Bozmag'iz yerni, ul tüzüklendirilgandan so'ng tey iman bilan salah tüzüklendiruv, istiqama, to'g'ri yo'l, ibadat ala aydil anbiya. Nabi, peygamberlerдің işi bilan, kulu bilan, la tufsidu bil maasi ve zunub, hem tey bozmag'iz günahtar bilan, hem Allah Teala'ga qarata itaatsizlik bilan. Ve huna laftatun ila anna fi zunubi vel muharramati vel fasadi min asbab raddi dua. Bunda nimaga ihtibar etir kerak deyvet. Sizning ihtibarınızı yelib etayik. Mana günahtar, haram nimalar, fasad, bozuqluq duanın keri qag'iluvuna sebep bo'ladi. Evet. ولهذا جاء في الحديث الصحيح. Şuğa sahih kösü hadiste nima aytilgan? Abu Hurayradan rivayet etilgan hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan. Bu mühim hadis kardeşler, mana nindigina kitapta dua turahında söylenilmehin. Kimgina sizga xutba söylemehin, dua turahında o'sha hadisni ifga ala. Mühim hadis. Mana hozir aytib ketamiz. Innalloha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Alloh Taala tayyib, ya'ni yaxshi. Ham u tik yaxshini qabul etadi. Thumma zakara rajula yutilu safara ash'atha aghbara. Şundan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oşunu aytgandan so'ng bir kishini ifga aldı dey. Yani misal bularak bir kishini keltirdi.
Манаты ул сәфәрдә оҙаҡ булған. Ютилу сәфәр, оҙаҡ сәфәрдә булған. Әш'аth, әғбар, сәсе ҡарышып бөткән, саң ҡаплаған ошо кешене. Ямудду ядайһи иләс сәмә. Һәм ул кеше ике ҡулын күккә һона. Я Рабби, ти. Эй Аллах, ти бит. Ва мат'амуху харам. Ләкин шул уҡ ваҡытта ул кешенең ашағаны харам. Мәлбәсуху харам. Кейгән нәмәһе харам. Ва мәшрабуху харам. Уның эскән нәмәһе лә харам. Бында әйтелмәй, хәмер, араҡы тип, әгәр насар юл менән, ниндәйҙер бысраҡ аҡса менән һыу һатып алһағыҙ ҙа, ебет, ошо һыу харам тип атала. Уйламағыҙ бында тегене араҡы тураһында үк бара тип. Мәшрабуху харам, эскән нәмәһе харам, яғни таптаҙа һыу булһа ла, ләкин берәй урланған аҡсаға, рибә аҡсаға, ниндәйҙер афера аша табылған аҡса булһа, был эсә торған һыу харам. Ва ғуддия бил харам. Һәм ул харам менән ғөмүмән туҡланған. Фәәннә юстәҗәбу лизалик. Нисек ул кешегә яуап бирелһен? Һорау билдәһе ҡуйылған. Нисек ул кешегә яуап бирелһен? Ҡыҫҡаһы, мына был бик мөһим хәдис. Уны теге фиҡһ йәһәтенән һәр бер һүҙен аңлатып китергә була, ләкин бында әлбиттә теге оҙун итеп аңлатылмаған. Ҡыҫҡаһы, кеше шул хаттам ыҙалап бөтһә лә, сәфәрҙә бит инде, сәфәрҙә теге доғаның ҡабул булған ваҡыты, теге ялварып һорай, үтенә Алла Тәғәләнән. Ләкин шул уҡ ваҡытта ул үҙе күп гонаһтар ҡылған, был кеше. Шуға нисек ул кешегә яуап булһын тигән. ولهذا قال أحد أهل العلم كيف تستبطئ الإجابة وقد سددت طرقها بالذنوب. Ғилем әһле, бер ғалим әйткән, бер кешегә, нисек һин Алла Тәғәләнең яуабын көтәһең, теге түҙемһеҙлек менән. Нисек һин түҙемһеҙлек менән Алла Тәғәләнең яуабын көтәһең, ә үҙең доғаның юлдарын гонаһтар менән ҡаплап бөткәнһең. Сәдәттә, яғни ҡаплап бөткәнең доғаның юлдарын гонаһтар менән. ولهذا يحتاج الإنسان أن يبعد نفسه عن الفساد في الأرض بالمعاصي والمحرمات. Шуға кеше үҙен йыраҡ тоторға тейеш боҙоҡлоҡтан ошо ерҙә, гонаһтар, харамдар менән. وأنواع الآثام, төрлө гонаһтар менән. حتى يكون مستجاب الدعوة. Уның доғаһы ҡабул булһын өсөн гонаһтарҙан йыраҡ булырға кәрәк. وادعوه خوفا وطمعا. Саҡырығыҙ уны, Аллаһ Тәғәләне, ҡурҡып һәм өмөт итеп. وهذا أيضا من الضوابط المهمة في الدعاء. Был да бик мөһим нормаларҙың, забиттарҙың береһе, ҡурҡып һәм өмөт итеп. أن تجمع في دعائك بين الرغبة والرهبة. Доғаңда теләк һәм ҡурҡыуҙы бергә йыйыр кәрәк. أن تكون خائفا وطامعا. Ҡурҡыусы, өмөт итеүсе бул. تجمع بين الأمرين. Ике нәмәне һин йыйырға тейешең дуғала. خائفا من الله وخائفا من أن يرد دعاؤك لتقصيرك وضعفك ونقص إيمانك. Үҙеңдең иманыңдың һай булыуы арҡаһында, көсһөҙлөгөң, үҙеңдең теге гонаһ ҡылыу етешһеҙлектәрең арҡаһында һинең доғаң кире ҡағылыр тип һин ҡурҡырға тейешең. Алла Тәғәләнән ҡурҡырға тейешең дуғала. وأيضا طامعا وراجيا. Шул уҡ ваҡытта һин өмөт итергә тейешең. Теләгең булырға тейеш. راغبا فيما عند الله. Алла Тәғәлә булған ниғмәттәргә һин өмөт итергә тейешең. تكون حالك هكذا في دعائك لله ومناجاتك له. Һәм ошо хәлдә булырға тейешең доғаларыңда һәм Алла Тәғәлә менән һөйләшкәндә. Мына шулай, ҡәрҙәштәр. والدعاء له ضوابط وآداب أخرى. Доғаның башҡа төрлө ҡағиҙәләре, забиттары, нормалары бар, әҙәптәре күп. Башҡа يطول المقام بذكرها. Уларҙы иҫкә алһаҡ, беҙҙең һөйләшеү ныҡ һуҙылыр ине. وما ذكر فيه فائدة ونفع. Ошонда иҫкә алынған нәмәләрҙә лә һеҙгә файҙа булыр, иншалла. Был 46-нсы бит, ҡәрҙәштәр. 47-нсе биттә ошо китапта нимәләр һөйләнгән, ул шуны шиғри бәйеттәрҙә әйтеп биргән ҡыҫҡаса.
автор һәм артабан доға қылып қойған. Китап тамам. Жазакумла хайран, түҙеп тыңлап сыҡҡан булһағыҙ, 24-нсе дәрес, тимәк, һуңғы дәрес. Быға тиклем әгәр бөтә дәрестәрҙе тыңлап сыҡҡан булһағыҙ, үҙегеҙгә ниндәйҙер файҙа алғанһығыҙҙыр. Нимә оҡшаны, нимә оҡшаманы, нимәне төҙәтер кәрәк, ҡәрҙәштәр, ғөмүмән ошолай дауам итергә микән, юҡ микән, бөтә ошо уйҙарығыҙҙы, теләктәрегеҙҙе, тәҡдимдәрегеҙҙе яҙып ултырығыҙ. Һеҙҙең менән «Ассаламу алейкум» тип хушлашып ҡалабыҙ.